Welcome to the leading site news. Hidipi Ram Bey lapen Kolomsing Timung lapen Dillai Longkiram Hanse arong along Than Rongker karkli pon. Arkoi niphai pho lakha ingkoi ra isi Borjan constituency angkang Dillai lapen Hidipi ahavar kedo Prekjam arong along Rongker arni pen pachetongdunsi Rongker dunsi Arnam arni pen kachepame pon. achiklo niphai pho Rongker karkli. Laso a-Rongker karkli lake jasemet pet dak nelitum Rambe arong Lumjong Timung rongni cherapsi labangso a-Rongker karkli nelitum klemponlo. Labangso a-Rongker karkli ke lake jasemet pet dak nelitum le karkli chot pu alam kalilo. Karbi Anglong adang anparta Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum sitame labangso a-Rongker pini Arkoi pho arni aphan kedamtang ASDC asorkar kedo ahut labangso a-Rongker Arkoi achiklo niphai pho arni aphan pathiksi vangbom vangbom alongtin sitame pini arni aphan ahavar tin along sita labangso mane bang than Rongker, mane bang pirdat Rongker lasonsi arkli ponlo. Lasi nelitum abang sitame pini labangso a-Rongker labangke nelitum than Rongker pu si nelitum ir ponlo. Si labangso along nelitum labangso athan a-Rongker aphan nelitum tirpi ke-en pon abangke jasemet pet Hemphu aphansi nelitum tirpi en ponlo. Si ladak nelitum son krepho ase nelitum thokjir ponlo. Si labangso ase amen ke Hemphu pen chenglok Deopani athan lapen Dorbar pulo, lapen Inglong Parpan pulo, Parok Arnam pulo, Lukhi pulo, Lukhi achekema pulo, Hidipi, nelitum Hidipi arat pinak pusi Hidipi athan ta dokok pusi Hidipi athan lo, lapen Dillai alangroi si nelitum kachinglu chingthi apotsi Dillai Arnam aphan nelitum thok ponlo. Lason thakthaksi nelitum kedo adim, nelitum Bijon pu athan do, lapen Phong Adong pu athan do, lapen Langki-ik aroi sitame pusi nanglidun masi Langki-ik aroi ta nelitum thok ponlo, lapen Murti Murjon aphan ta nelitum thok ponlo, lapen Bijon pu dolo lapen pene dolo, koson ho? Murti dolo lapen Hidi Arnam. Lahei hui si nelitum thokjir ponlo pini. Lasi labangso kethok kejir abangke pining nelitum ningkan kethom kechok. Lasi la ningkan kethom kechok along abangke nelitum son thom aphan abangke aput ari si pilo. Si Lukhi anatthu abangke nelitum rum ur si pilo. Si kadokave abangke vo si phli si nelitum pangjarlo, lasi kethok kejir aput ari lapen vomut vokan sitame anghoi pen chenglok kadokave tame pining labangso kethok kejir abang me-iksen. Lasi pini nanglitum ahokpet lam birta kiripdun, nangkiripdun atum, nanglitum nelitum arong, Rambe arong, anparta Kolomsing Timung labangso rongni kachingrum along, labangso a-Rongker kethok along nanglitum nangkahumri apot, nanglitum aphan tame Rongpi asangho, Teron asangho, Ingleng asangho nanglitum bangkethom nelitum along nangkahumri thek apot nanglitum aphan sitame nelitum kurusar do-an pen nelitum nanglitum aphan sitame Arnam pharo aphan hirjume nanghangpidunlo, nanglitum sitame ansose la jasemet pet Rongker karkli chot kalisi kaprek kaprek abirta sitame nanglitum ke-endun thekverji aphan nanglitum aphan sitame Arnam pharo aphan hirjume nanghangpidunlo. Si nelitum pini ladak bang krehini akurusar do, kechengsi abangke Hemphu ke-ot Longki Bey lo, laso pen Deopani athan ke-ot ke lake Rensing Timung, Kolomsing Timung arong gaonbura lo, laso pen ke Hemari Bey alangli ke Dorbar si otlo, laso pen ke Parok Arnam alangli bang Bihu Sing Ingti alangli ke Parok Arnam si otlo, laso pen ke Longle Hi-i lapen Lukhi, lapen Lukhi achekema, lason thom abangke Kensing Tokbi alangli si otlo, lapen Hidipi abangke Dongka Bey alangli si otlo, lapen Dillai athan abangke neliphan si nangpa-ok toilo, nelimen Janasing Tokbi, lapen Bijon abangke Longki Ingti si otlo, lapen Phong Adong abangke Longki Kramsa si otlo, lapen Murti abangke Khorji Bey, lapen Langki-ik lo labangke Biren Rongpi alangli si otlo, lapen ke Murti Murjon abangke Khorji Bey alangli ke gaonbura lo, lapen Hidi Arnam abangke Babu Timung. Alanglitum si nelitum kadokave kurusar chingrumsi pini labangso thokjir ponlo. Lasi pining nelitum ining arongpik labangso arongker kethom nanglitum nanghumri, la chuning hai sitame nelitum laso alam nangpaklangdun. Moning abangke laso achatai along nelitum kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council EM sir Surjya Rongphar, alangli nelitum aphan nangkepanong pi do, laso panong abangke labangso arongker athoi alangli ahin pen nangpi pajirpo pu alam nelitum chingkidun pen alangli nelitum aphan pining abangke labangso athoi sitame pangthai longlo lapen ahem sitame nelitum kim ponlonglo. Lasi jasemet pet Borjan a-VDC sir Sonaram Singnar alangli sitame labangso nangkabor-idun. Laso pensi pini nelitum labangso aklam sitame nelitum thetan pen labangso adim nelitum pini Rongker sitame thokjir ponlonglo. Lasi pini labangso Arkoi niphai pho labangso kethok kejir pen nelitum kevangji aphan lukhi lumi pen chenglok choklem chodam kadokave nelitum inglong arlok kaphuri non ba dorbar sorbar le damlo ta dammeji lasonsi nelitum pini labangso arnam along alamthe long ponlo. Lasi nelitum sitame labangso ning aronglo. Lasi pini nanglitum kevang thek apot nelitum aphan laso alam nelitum aphan ansose Karbi Anglong adang anparta labangso ilitum Karbi arat konat ma kedo labangso arongker keker thekverji aphan sitame neli sitame kadokave Karbi arat do-an aphan sitame nelitum sitame labangso pini nelitum labangso arongker keker along sitame hirjume hanglo. Moning asengkan sitame labangso arongker kekerdun thekji aphan nelitum arong pen chenglok kadokave Karbi arat atum labangso arongker kekerdun thekji aphan ilitum ajutang jubat ansose aphrang kepondun thekji aphan labang ning isivet nangpo pu alamthe jaisi nanglitum aphan nelitum ahin pen, pen nelitum kurusar ahin pen nanglitum aphan kardom nangpajirsi neli lamthe sitame ripon cheklo. To tangte la pini dak Rongker karkli along neliphan nangpatang abang ke Hemphu si nangpatang, lasi neli Hemphu Mukrang Rasia sonthom pen keklem bomut ta long, bomut mukan ta long, si kepar isai di la jonthom ta. Lapen si ke bu bidalang ma hala abang ke nangthan longle lo, anghoi abang patlo ta mesen. Batai sisi ke. La Hemphu along abang ke kecheng pen ta mesen, lapen hom la mukan an ta mesen. Oh, tangte nanglitum ladak karkli abang kopi athan si karkli ponlo? Than Rongker pusi ki-ir pot ya le. Than Rongker si karkli pon. Tangte nangli kurusar apo la Rongker aputhak nangli non ove ke meeting kachini kom-o lasi Rongker aputhak nangli asa-o ningje ma? Pi apotsi Rongker arkli nangkoklo? O la Rongker karkli nangkok mane havar si hapar si i ajo are ajeng do aroi do, lasi. Jilo tame, philo tame, kedam kejut tame. Jo ingsamji nangji kedam kejut ta joi ke, joi phang nangji pu. Lahai aputhak si riso yang pen ba mekar samar pen chingvai chingsailo lasi lahai. Klemlo ante itum aphan ta jo arnam atum ta sau nangkerap dopo ba, nangkelang dopo. Pining dak Longkiram Hanse mate Rongtan Teli along abang ke pining pensi kechengsi lang. So kechengsi lalo itum Karbi Anglong Autonomous Council pen abang chik pulo je rongtin ta isi aru lave putame Than Rongker abang ke klem nangji pusi nelitum dak rong Longkiram Hanse arat pen gaonbura pen risobasa pherangke lahai pen chingvai chingsaisi itum pining laso non la Than Rongker aphan abang lasi pining pensi nelitum pangcheng pona. Kedamtang asengkan lapuson keklem pon longledet kopine katikup lason tando mana? Katikup pu abang ke ave, sitame nelitum abang ke aphrang jitu pini hoson abang keklemlo sitame adak do thukok nelitum. Laso rongbong hadi nelitum la rong pen problem pu abang ke avele hadi sitame nelitum laso rong ke arunang pu ya abang ke nelitum chingvai alam abang chethanpo sitame pachun chedet titi. Ahokpet abang ke lasi pining abang pensi itum laso Rongker abang itum papachun pon. Pining kechengsi keklem pon pen kachitu lason ba katikup lason chethek pon long. Oho, pining nelitum kechengsi lon pining arongpik riso yang atum cherap pen hadi. Rong la rong mekar lo lapen sop laso pen keklem kedam netum thang atikup ta ave, temang ta ave, ekdom puchun plin lasonsi chetheklo. De labangso arong ke nanglitum arong ke ningkan kan bak dopo arong abarim lo ma? Establish ke 110. 100 years mane ningkan pharo lo. Oh, establish abang la ining avedetlo jo. Ta rong barim oya si dak chipulo. Ante na ini ningkan pharo lo. Oh, ningkan pharo lo di. Ante nanglitum hala council pen la athe non ke, Karbi Anglong Autonomous Council CEM tame, CEM lo EM tame along ke havar tame lason Rongker karkli atum aphan asap sap poisa kerap do lasi laso avarsai nanglitum longdun ma? Oh, laso abang ke netum non ko kelongle lang sitame netum chethanlo je la don mekar pen chethanlo je netum ap. Mane non ke keklemdetlo sitame di netum aso kerap kachehang dam aphan la Karbi Anglong Autonomous Council la netum chinghon Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame di. Laso along netum kachurap kachehangdun pu ason ta netum cheparai pon he. Kan non bortoman la non ke, keni ahut abang ke netum longle la. Te nangtum laso adovan kethir thik pen nangtum ladak si pathiklo ma, mate along kaprek dolang ma? Along kaprek avelo. Ladak si, la ningkan jitu mo tame dak si netum kam keklem tame dak Rongker a place thikdetlo, dak si bivetpo. Tangte nangtum la council atum aphan pini lason kethir thip adovan lason kehangji ason ning kehang do ma? Labang ke netum ning hang, netum non dak 21 nong Borjan along la EM sir Surjya Rongphar along ta netum dampo. Lasi iphan laso non dak Longkiram Hanse arong along la pini son tuki, Hamren tangho pini tangho lahai to anta netum aphan nangrap nangpo laso choningri dam aphan netum kedamji pu abang pen netum chingvai chingsai pon-elo.